Buenas noches, aski arumakïpan, taqinitaki arunt'asipxañäni. Muy buenas noches, estimados amigos, amigas. Vamos a dar continuación a la descripción de la fauna silvestre aymara. En esta oportunidad sobre los gusanos, exclusivamente el grupo de los gusanos, ¿no? Jichhanxa laq'unaka tuqitawa aruskipañäni, ¿no? Kawkhatpachasa, kaysa Loayza tuqita arst'anippachawa, con las variantes de la denominación desde el sector sur del Loayza, ¿no? Ukhamax, uksa tuqit amt'añäni. Kawkïrinaksa jichha aruskipt'añäni, cuáles vamos a verificar. Vamos a describir los gusanos terrestres, ¿no? Pampa laq'unaka sutimpi, ¿no? Gusanos terrestres. Ukhamaxa, kawkïrinakasa. ¿Cuáles son? Qalltañäni. Iniciamos. Nayrïri. Ara ajarankhu sasina sutichata, ¿no? Ajarankhu, alacrán. Ukatsti, patakayu, patakayu, ciempiés. Arka arka, scolopendra, uka sutimpi uñt'ata, ¿no? Kawkïrinakasa, ajarankhu, patakayu, arka arka, uka sutimpi uñt'ata. Yaqharaki, otros. Kawkïrisa, wajrani jan ukaxa tijerita sutimpi. K'ullu arka arka, ¿no? Kamsatasa, wajrani jan ukaxa tijerita. K'ullu arka arka. Tijereta, scolopendra, ¿no? Ukanakawa. Yaqharaki. Añäni, kawkïrinakasa, ¿cuáles son? Wichhu laq'u, jan ukaxa lawa laq'u, ukampis uñt'ata. Mayïristi, jallu, jallu sutimpi uñt'ataraki. Kawkïrinakasa, wichhu laq'u, jan ukaxa lawa laq'u. Jallu, jallu. Kunanakasa, insecto palo, insecto palo, ¿no? Kipkaraki, ¿no? Con una variedad de insecto palo, más que todo en época de lluvia. Ukataw jallu, jallu sutimpi uñt'ataraki, ¿no? Ukhamaxa. Yaqhanaka. Amtañäni ukhamaxa, kawkïrisa, aksa tuqiraki, ¿no? Akanxa uñt'añäni laqatu sutimpi, ¿no? Laqatu. Oruga, ¿no? Laqatu, oruga. Oruga de granas. Yaqhasti tikuna. Tikuna. Akaru uñt'ataw tikuna, ukampich mä suti ch'uxña, ¿no? Variedad de los gusanos terrestres aymaras con denominación tikuna, ¿no? Tikuna. Yaqhampirak uñt'añäni, kawkïrinakasa, kanaw utji, ¿no? Llawsa ch'uru, ¿no? Llawsa ch'uru, ¿no? Caracol o babosa, uka sutimpi, ¿no? Caracol, babosa. Ukatxa, sillq'u, ¿no? Sillq'u, sillq'u, lombriz, sillq'u, lombriz, ¿no? Mayasti akani, ¿no? Con su caparazón sería ch'uru, solamente ch'uru. Ahora, sin su caparazón, denominado llawsa ch'uru, ¿no? Babosa. Ukhamax, yaqhampi uñt'añäni, kawkïrinakasa, ¿no? Ch'aphas laq'u, ch'aphas laq'u, oruga peluda, ¿no? Ch'aphas laq'u, oruga peluda, ch'uqi lap'a, ch'uqi lap'a, polilla de papa, ch'uqi lap'a, polilla de papa. Ukatxa, uñt'añäni ch'uqi laq'u, ch'uqi laq'u. Gusano de papa, jan ukaxa gorgojo de los Andes, ukana laq'upa, ¿no? Ukana wawapa. Ukanakawa mä qawqha pampa laq'unakax uñt'ataraki. En este grupo hemos revisado los gusanos terrestres, con más especificidad aquellos que no son voladores, que no tienen caparazón, que no son de coleópteros, del grupo de los gusanos. Mayampi uñakipañäni, kawkïrinakasa, uksa tuqi uñt'añäni, ¿no? Mayampi, ajarankhu, patakayu, arka arka. Ukatxa, utjarakiwa, wajrani, tijerita, jan ukaxa k'ullu, arka arka. Ukatxa utjiwa wichhu laq'u, jan ukaxa lawa laq'u. Ukatxa, jallu, jallu. Ukaraki. Yaqhanakasti, uñt'añataki, laqatu, tikuna. qhip qhipäkapin uñt'añäni, ¿no? Khitinakasa, llawsa ch'uru, jan ukaxa ch'uru, sillq'u, tukuyañataki, ¿no? Utjiwa, ch'aphas laq'u, ch'uqi lap'a. Qhip qhipasti, utjarakiwa, ch'uqi laq'u, ch'uqi laq'u. Ukakispawa, jikisiñkama.